bên thấu ấy ta có cái hồ đi xin cái cô ăn đấy người ta ta lên màu ấy là kỳ ăn là ta đi phật đó ngã khoai là khói màu thật cô mô máu mô mai lo sai che fa quindi cosa le sto facendo io non fare del pe ma che fa la vera che chita you're bad Parents want us to how do we go inside? No. Run away from the house. Your parents said you'll see little people outside. Agnes, do you want to play or not? Of course. But today I got what? Hey. Very actual move. So now right here. Or did you want to stay here or go to that side?
Parece que sono mancate.
kasi kaibigan ilaw. Utokanga bina lotanga lele tau polo kalamata ya. Ya pare mai tau mai fasi kita mai fifi. Malo.
Whatapuki e awhia toa.
Ia tau lotonga. Patapu ki a eiki, whaalo meilangi, whawhanua. O mā eiki haisipe vaia. Ngū langi, maho eiki. Patapu ki a kama. A tau whanua. Patapu ki Egnista, Wakama Meiriku, Wa Egnista, o Whakatawaki, Katafu Moyaki. Kai uma e ho Egnista, o Kalauni. Whatapuat ki he Vika Sendiare. Monsignor Ludovico Finau, Mahalotu. Kapat ya kulai toafa. Tere au siatap. Mahamatapure. Fatabuatu ki he kau komiti e Koristu Tuku o e awanga mahalonga tong high school. Matapatu ki he komiti ko e Koristu Tuku ai hala tuku tonga. Palestini Robin Fiveta o mai komiti. Matapatu ki he matua tai whanau o mai ako tutuku. Tapu ki whaiwhi tane raman o mai whanau i whi. Aoni ko tau e langi hala tuku tonga e ki Wakama Meiriki ko e Palestini o e ako tutuku o e tonga high school. Nā maunofo peo lau matangi mo lau peau. Ko whea taimi te moafe mai ai. Ke tau pōwa inga mo pōtau o lunga. I hala tūtonga whawhitai koi whia whini. Ko mō mea hen, mea ko taitai le reiki mō tōru. Tatau mo hae tau whia whia e pōni. Kamata tau programa e pōni, ko kore ki he Vika Seniare, whamore moa mea mai o whai ha tau loto. Kamata ki tau whatongia e pōni. Mālo. Tanera, ai mai tau hima.
Laulotu. E o tua koe tamai, pea moe alo, pea moe laumarie ma oni oni. O whangakia e mau mo ui, e aho koeni, tamai o tua, e mau talai e whakaofa aho whakatupu. Kai tumu aki ai misteri tau mamao aho whakatupu, ka koki mau tolu whahinga o e tangata pe mo e whewhine. Mau whakawhetai atu tamai o tua i he ahon. He ku kei whaipe ai talatala noa me rie, aho laumaarie ka koe laumaarie o e toi tuu. Pea makatuunga iho o toi tuu, ko ke hangai ke omi a laumaarie ko ia ke maafana ia te mautol. Tala ia ho ngahi folofola he ngahi aho kotoa pe. Tamai o tua ka koe veke veke. A kau apostolo ke nau tuu. Ke nau whaihanga au e whakamo ui. Ke tala a e toi tuu ho sana kone toi tuu. Mau whakawhetai atu e tamai o tua. I he laumaarie o e whakatahaanga i he kere kere o aho pani lolo i he ahon. Mau i heni ai pa mo e whangatoko ua. Ka koe kautu ki mua o e kolo koeni. Whakaola pa mei langi pa mo ho eiki. Mau whakawhetai he uke iai pe a ki nau tolu pe a mei tau mua. Ke whai ki ai e whakanau nau a ki mau tolu, pe a mo e mau mo ui, pe a mo e mau ngā we e aho kotoa pe. Tuku hifo mua a tāpu aki. Whare o whakawhanua ngafa pe a mo e whatongia kua uia ki a te ia. Tuku e mua kina kei maa uivi. Ke whai aki e whakahino hino a e tala noa i he whare. Ke whai aki a e tataki a e kakai a ho whanua. Mau inasi ai. Mau hanga maarie he ahoni. Mau tai maarie. Mau whakatahataha heni. Mau ongo eiki minista. Eiki minista o e ako. Peheki he minista o e whewhakatau aki. I he laumari e tatau tamai o tua, hangai whawhonga mai. I he uki, pea mo e tātānaki, ka hiri o ai e ngā ue, ke toi whakatupulaki, e ngahi i ako, i he whonuan. Koe nia e whakatutu upa mo e palani, ka koha whare maama pa ma api ako koe ni whakatauange. Ke tutu ai ai afi o e ulo, o e laumaria, o e toituu. Ke whakainasi ai ai whanau o e whonua. Amanaki e mau hoko atu e tamai o tua ki he polo kalama o e ahoni. Ko e taumu ataha pe, e whai ai whola nima. Ko hui ko e whiema. Omi pe mua ho laumari e. Ke ne tataki pe a ki mau tolu, hono katoa pe, i he whiawhin. Whai tāpua ki nānge a kau koristu tuku katoa pe, au mau te fua, i he holo sangato so se fo. Tonga hai, a pi fo ou, koristonga, a dere, pe moha toi api ako pe o ku mau i heni. Tuku pe mua ke uni ki mau tolu he laumari e. Ae e ka whatahai a e mau wholanima he aho koeni. Ko hui koe tau mua, kua tuku mei mua, e maa ki mau tolu. Laumari e ta tau tamai o tua, whai tāpa ki nānge toenga o ki nau tolu.
Ka maa ki nau tolo kuna mamata mai. Kia teki mau tolo he ahoni. Ma blau tāpua ki ai. I he luwa pe moi fuaki. Uku amanaki ke mau whakahoko he fiafi koen. Whai tāpua ki nange mua e toenga. Polo kalama e aho koe ni. O hūwhanga atu. Ia Jesu Kristo koho alo. Ka koho mau eiki. Amen. Ia koe kresi aho tau eiki ko Jesu Kristo. Pe moi ofa e otua. Pe moi whiohi a laumari e maa oni oni. Tawange ke nofo ia pe ia te ki tau tolu. Pe awana ahiri. Kai whai pe o tae ngata. Amen. Malo e lotu rerei ko kamata aki ai whiohi anga koen. Ko whakakeresi e tau ngāua e pōni. Pea ko tau tālā ia. Pea ko tau tāpua ki ko tuku. Toki tau amanaki ke meri e lahi ai pōko e ni. Tuwe mua ke uki whatapu pē. Kia whio toa mawhi ko e poto au ni mao manu. O te apasia te tu o whakahoha he kere o lotu. Api ko aho paninolo. Whatapu ki he whakalangilangi o katoa ngā pōni. Eik whakala milangi whanua. Ka mawhoki ngulangilang. Mata hini ko haisi pe vaya. Tetap ki he vika sene ale Ludovico Finau tuku pe mua ke u whakamalu atu whakatapu kakato ne whia e kamata anga o e whihui anga koen. Kai tuku mua ke whai haki whatongia koen ni koe. Whai peki rea taitari. Whai peki haki rea nono. Kai hoko atu e tau katoa ngā pōni. Whawhetai peke tui o langi ne whakakakato a ngai whakaamu. Ngai whakatūtū nai tuku mei ulu. E kōhiri. E pōkoen. Ko hoko sia no taimi. Te whakaola e whakakato. E tui o e langi. Ai pōko ni pe tau i a ko e lelei. Ai otua. Ko e aho whakakoloa. Ko whatongia, ko whakataritari. E tau katoa ngai pōn, e kumo tolu ko mo mea mai, e whai a katoa ngai pōkon. Hangi koe ana e whai whaka malo, e whaki lea e MSC o pōn. Whai pe whaka malo atu. Taitali rei ki mo tolu, katoa ko mo mea mai, e whai ana whakatapua. Kai umaa whoke ku tokanga ki he. Ka koe istutuku. Mi he tau wāhenga ma whanga. Popua, whangaloto, homa keri kao pe moe pei o manu matau. Ko tau whatata mai, e pōkoin ke whakahoko. Ai au whanga, o whatongia ko tuku mai ka te tau tolu mo tau wāhenga me he komiti. Ia ko whawheta iai, i whainga maari o pōkoin tau wā mai iai. Ko ka veinga ko os tau kei ki mo tolu e ka veinga u whai ai e tau katoanga e pōkoe. Ko ihi ko e katangi ai, ko sili o pure, ko istutuku. E ako maalunga tonga tau kau ki ai, e tau kau katoa ki ai e tau kolon, mo tau wahengan, ke uhi, ko e laiperi, fo ou. Na moe holo fo ou koe. O whai si oke. He kai ke o te
la vau ke te whakamama whawhiunga i he kawinga ko ni e ne mau inga ki whai o iako. Kono moni ko e ngā whie mau e nia ko katoka ngai o viviri au pito e tua e apiako. Ko taranoa ke lai peri, ko taranoa ke maunga tala o ilo. Pea koe whai ako, pea moe lai peri, o kuna waofi au pito, kono o mai ai ka wako rere. Kuiai ha, apiako kuiai ha, kau whai ako rere, ka kuiai kia ha lai peri rere. O kumalawa pe ke tā kakato rere e ngai whatongi aku, tukai whai ako. Nga kuiai ha apiako, kuiai ha lai peri rere, ka kai kia kau whai ako rere, o kumalawa pe ke tā kakato. Koe apiako lorotonga high school he a koe ni, o lorotonga iai kau whai ako rere, nau whai whatongi aku. Koe lai peri rere, ko ia e ni, o tauhanga ngāu kia he pōni. Ke whakakakato. Kau whai ako rere, lai peri rere, tatau ia, kau wako rere. Maalahi, ia whakalakalaka. Ko ia e whakamamafa he kawinga e pōko e ni. Pea ko tau amanaki ke whai ko tau rere taha. Koe uhi koe hako tupu e whonua. Ko tau tōlen ka kolis tutuku na tau hoa mai. Ai apiako koe. Tau ngāo i he pōni, nā whōkia e tau whakamakapuna. Ke hao sia, e tau mua. Ia whai e wako e tangata ke mau. E kawinga e apiako koe. I he rere taha. So pōko ni o ko taitari mo tol mo mea mai poni. Ka aku ai foki ai ni ihi o nau i muri. E ka ko listu tuku mo ngai family me ka kufengawa. Ko pon o veta i he teknologia ngai ahwe. O kumalawa ke nau mea mai ai he tau katoa ngai pōko. Ko roto peke o taritari ngai fofonga ko ia i poni. Unau mea mai me ngai fonua ke hi muri mo ngai pot ke. Tau kau ngā fia, kau ngā ngau hi pōko. Ia hanau fia, ia hanau mafan. O malawa peke whakahoko mai taimi koe aki. Koe a ngai teknologia a. Ka tau kau ngā fia whakatahai. Neu mau a whangi pōpo aki. Tala mōnu mai ki he ngā ue pōni. Nia ni he kau kolisi mua. O tau ki kolisi tutuku o tau wahenga. Tala mōnu mai. Pea fia kau mai. Pea ene pehe ko roto ke u tōhake kau kolisi mua. Iho tau wahenga. O unau i muri, mo ni ihi unau i tongani, kai ke i lawa, o whanonga horo, kai uhi koe, ngai, tunga whakasin. Ka ko hapi ke tau wai wahe. O wai e ni ihi pehe unau ke i pou mo tokanga mai, ka teki tau tō. Ko whio hake pe he whangaloto, o kuiai, ka taha, ko Steve Edward, koe kolisi mua. O ngā tangata o nofo Amerika, o lopeti foriaki. O ngā tangata ko koristu tuku, na tax, o tau iho tau wahengan. Ko vriam fuka, o whangaloto. Hea ke aneo sita, Filipo e hala palu, o kune i Nusila. Pagau laki, kota hani ne lawa, i apia ko tonga high school me lo toma fa e tau tahiwa ni mahiwa ia o whakauha atu
O pehe foki, e moe fefine, ko aini se manu se vere, o kune ke inu sila he whatongi e whawhami. Au tuku mana lo tō mo ia, he pōni. Ne kore mai ke le whahoko, ai tā alunga whakaosi, whia kau mai ke tau ngai whatongi ia. Tā alunga tā puni, oi tā alunga koni whakawhiawhia pōko. Ko te hosita, kini moe hanga, pālu, o kune kore mai, ki angai muhana whainga maari tau ni. Taka ngai atu, e kau pou mai ngai tau to ia. Taka ko wheo atu pē, ki whinu toko e seta whiwhita whinau, o nau kau ngā nofo nu sila, o nau pou mai, ke sio mea mai ki, tau tangata koni ko tau. O ko whewhahaukat pēn, ki a mōtoro koia ko te kos whawa atu, ko lawei pē ko mō mea mai pē mō ngahi, wheitu i murina mo tongani, ma ofa atu ka te mōtoro, ma alo au pito ke tokanga mai ke tau koe sutu. Koe whakawasi pē ki whawa koe ni, no kore pē. Koe uhi koe whanonga au tau whai i he kuanga koe ti ka moe COVID-19. Ko kore te mua. Pa more. Tau ki tātā pē laka moe taimi. Tako whaamu pē. E tau wahe pē. E taimi e whaia e tau ngai whia. Hea koko rea tu ke mateu lelei pē, ma whai pengi hoko lelei. Hea mao lelei mai moe whasi, ko tu ko rea tu kau me, ke tuku mai u whasi. Ke ua na ia taimi, te tau fulo tai hoko a ngai tau unga. Ko ia koe ki whakawaha pēa ku tuku atu. Nui tau wahe pēa taimi moe mawhanai poni, ka tau turi ai i he lao. Whakawasia ka inga, e whakawheo e pōn tala mo nua ta te kūtu ko tāpua ki tau tolu he wika se ni ale e ko tau monu ia e tau whoa te pōni he ikai te tau tae i kuna ko koda tau paspasi tau tolu katoa e tau hera gani o whatau tolu. Malo, whewhea pe lava i tau rea taitari. Tanga i school, o haua ke po ofa. Koe pon, koe ke te hanu whamatala ona. Kore tu kak botol koe kawako tutuku, e tau kawako tutuku. Koe lanu e. Ko koe peu ke mea mai heo pe, toki pōpō haki mai haki hawhika. Koe uhinga e mau heni he pōni, pa toki lawa tu pehe tuku anai. Kau iwi, ai mai fui whastau, oi paini moto. Koe uhinga whake paini moto, koe fu paini pena e tu, pea moto he puhi hawiri. Koe tāla e pai ni moto. E vi mai whai whasko ia nei moto e whapai ni. Tau whawhau ai. Koe e tālunga whakawai pon, e whakawai ia e lot whawhanua. Pas ki ai. E ono kau kote tuku, ki whawhau roto he, tu hake komiti. Kita Allah. Kau kata kau bidik lono.
malo. Tau hoka turewa ki tau lunga whakawa katoa kai poni. Koe tau lunga ai a ikino pere whawhanua. Mau e fasi. Io. Tawa tol. Mari, nada. Sai, famore kau ki toko te atue, koe tau tālunga mo uro mai pe ki tau whakoe kau i whi, kai hana pe ki lot whare. Ko ia, e mao pe ho e ki ai. Koe teki koe tālunga i kino pere whawhanua, pāngai wāwhe. Ko ia, tāmai. Mari.
Mari. Whamalo ke kautula whare. Malo e whakapare, malo e taulonga. Talunga whikaua, te tau hoko ki ai, ko e taritaria e vika seniare, pia moe api ko ahapan lolo, ki he konseti ko eni, au ki he nei a ona pol hokama meirik, pia pehe ki he minista, fe whatawaki, pehe ke purea ko tonga high schoolu, moe komiti. Kore ke u whakamalumalu atope e talawhatapu ko Oceano Awhaki. Ka tabe mua moe motuani ke whaongo atu hoko ki whanonga masiva, hoko ki whatongi atu a koini. Ko e whaitaalunga hanoa. Ko e taalunga ia e Palestini lahi o e ako tutuku api fo ou pe ko e AFC. E vika se ni are, mo se ni olo Ludovico Finau. Tako kore peke vika se ni are, tulo na taku ko te whia matamua. Ko ne tuanga loto tatau, ka ne haere mai, ko tau whakamu ui. Whamure mole ala, eiki pe, ka ke mea mai mua. Peke se ni are, ki loto pe ke whakahoko pe e tau taalunga. Kore ka kama, whamure mole ala kama, mea mai pe ki loto. Pea ko maari e hawa iki makai ngai boko ini, ko longo katoa ngā hala dutonga. Toki wakai atu ia ilo, ko ngō eiki minista ia, nanai a whaolo ua pe. Tok whakaosi pe ia ki tā hasa. Pako ia ko tai meri ai e, ma tai maari au pita e taalunga whikaua. Ko pau pe ke mea mai veka senare, pe kama, pe ko ki motol kotoa pe. Ki motol kotoa pe, ai kolisi tutuku api whaou. Ko lawe i katoa te matanga, ko i kau kolisi tutuku katoa pe. Mo kataki, katoa mai ki loto, whakahoko hoi tau whatongia. Ko e teki, o e taalunga o e Palestini lahi ako tutuku afo ou. O whiunga ia mo e paanga e waluafe. Karaki, pasi kia. Kama, kataki mai ki loto. Ta pefo ke ngō ek minista, mo kataki mai ke whakakato he tau whatongia he boni. Ko toki lawe ia ke whakaola. Hanga teo ne asi pehe tohi koe ai kolisi na ke ia fo ou. Tapu mwe feituuna. Mao pe whaifi. Tuku mai whasi. Fia zede. O ku tānaki mai ki ai, pia mo e tokoni. Frank Enterprise. Ai Frank Enterprises. Ko e pure ngā we. Frank Mateo Halafihi. Pa mo e kautaha. Ko e Palestinia, ai ko e stutuku ap fo'ou. O e wahe mawhanga ko e pānga i wafe. Tānakia. Mo e waluafe ko e ni. O tahamano. Pas ki ai. Tá mais fácil.
Te mai taonga ko ai English ta o te whatawaki e hoko atu ia heni he taiminu. Se tau whanara. Mau e ola e tau whanara. Mai ko mea e oklang tala. E ko mea e oklang tala. Koe hoko koe e tau olonga mo kata ko whawhetu taki mai koe wawe koe e moa teu mai e tau longa koe e minista osia hoko e tau longa koe palestine koe stutu koe wahe mawhanga lo pin fifita mo kina tolu kau kiai kalau tui magi fasepo kata kau konstitutuku mau toto mai vari lipstiki ke va ka hau
Halo, kai talo ngai ni e misa fi fatawaki. Tata fu moyaki. Pea pehe ki a kalo. Ko kalo ni a tata fu. Ko e katoa ngahi mari ko ia o whanau ko na tata fu mo bea. Ko e fika ua ken he nau whae a kalo. Ko tatafu, ko e istutuku ia e tahiwa walufa, ko kalo ko e tahiwa walunima. Pas pagi ai. Tā mai fasi. Kata whamore ko whaokat mua. Ko e whamanatu e ni e pekia. Tana e... Si, itu dia ini ke osi itu. Tapi kita tahu filmnya aku selalu. Teki ko pana tahapano. Pas gai. Teki tahu ending star. Pana tahapano.
Koe lava ia e taulonga koe ia ai Whikasenyare, President Lahi, o ia ko tutuku koe sa fo'ou. Koe taulonga koe ia whakaawā, e kino pere whawhanua, pānga e wafe limange au whitunoa. Koe taulonga koe te tau hokat kei, koe taulonga tata, mono ka wako tutuku. Tuke pase ni kene lau atu e lihu kau ke taulonga koe ni. Koe taki pe ko lopini fifita, pe heki a eseta fifita finau. Vinoria naureone, mere naite fifita pe mochoni, pe morene Blake. Vinoria fifita Saresi, Caroline fifita, Mofiolo Caloni, Katrina fifita Creed, esita finau Lui, siata finau Tavite, Tarek finau, Coriniasi Longarei fifita Junior, Simote Moseverina Lapa Moritica, Sela Naupong fifita, Wesley fifita, Aisake Tuitupou, Siahi Puna Amanak, Andrew fifita, Koyako Lolotonga, pe mo Caroline nau, koe mo ako lolotonga ia. Kau gai mo lakuini amanaki. Koe teki teki, pāga e taha mano ni mangeau. Mano, tā mai fasi, teu mai kau whakapare. Mari. Mari.
Mari, Mari. Ko e talunga te tau hokot kai, ko e talunga e a Nehusita, Fili Moihala, Palu. O pe o mea si fala milangi. O vai fare o fafanua. Tap moi presidente e agotuku o e tong high school ka ma ai presidente o e agotuku o ma fanga mo na ko committee foki. O e ki talunga tu ago ni ko ki fine mo tu ago Nehusita Fili Moihala. Ko hingo aini na nesivi aki na lava ko fuafua ma fanga aini na lava ke tong high school e tahiwa ni mabalu. Pato ki hu e tahiwa ni maiwa ke tahiwa no fa. Pea o guloto pea a Nehusita ke ne fraha heni ai pureako ko heni na i lava ai me i ako teu ko heni sia spesialia na tau taina tonga ma fanga. Ko kauloka tupou me vei tongo. Pea ko ene whaia ko fomu ko he ulaki hu ko ke tonga high school ko Paula Plumfield. Ki mua ke kamata ki tau lunga ko kore heni, ki he kau tau lunga ke nau ki pepe atu he ki he tapsi whalanglangi, ke ki hui ange whaola milangi, mo nau teki ka toki hoko atu e ki tau lunga ko heni. Oku mamata mai mei Nusila, a Nehusita ka mai whanau, o ki nau toura nau lotolahi, ke nau poupou mai, ki whamanatu, e makamaire, e nau whae, a ia ko amberia ko kakala mano fetoa, kahiri, amberia ko terewini, sane pa mosoeri, pita Davis pa muhina kauea ka umaa, asiu ya kau tapu, pea kia laufa, mo ki nau tolu ko tope whakandehina. Ko e teki, o e tawalunga a Nehusita, ko e panga tahamano, tahafe. Ka kuia Fili Moihala eni e fareni, mo osi mai ki loto, e ko Fili Moihala ko e fuafua, tonga high school ia maafanga. Ta maafasi. Mari, Mari.
mai ai ofa pe me he ope. Ine ko ia ko eiki. Atua moa hake I whare hakiri vaea. Whahawa mai koe poupou mai. Ki e whinga pāanga koe tonga high school e whahenga mawhanga. Pāanga e wafe ni mange au. Pas ke ai. Whamaro atu tahine atua moa. Mana tua mai hala tutonga. Koe taronga koe te tau hokot ke ai. Whaipeke he wawe mai. Kau ilo kawa koe he pare o pātere. Hoko mai he taimin. Hoko mai ai, talonga, ai whamini koe a siutaka, siua, mo ki nao tolu kau ki ai. Hoko mai ki ai talonga, a Francis Tausinga, mo ki nao tolu kau ki ai. Ngai talonga e hoko mai he taimini. Kore atu ki he kau mei mipa katoa e whai kawa koe pare o maria tuku I mākurata. Ko mou taimi eni, ke mohu mai ki loto. Ko hea pe koe kau ngā whanonga he vae o matoka whataha mo e minista. Tatafu mo aki. O whaia ki whamanataka ki mou tolu tonga tapu wha. Te wen ke kempeini pa koe whamanatu atu. Si manatu isi toko ua. Minista, ko fasi beni, to e mea mai beki loto. Wana ata mula ka mai. Mau be DJ tu mai. ofa ai ongo ako tutuku ko ini ko fufu ala ven ke tonga high school me poloka petia o Marian Leone Kupu hiva fa hiva Pemo Maria Teresita Leone Tuivai
hiwa fitu, koe panga e tahawe. Palabat kai. Koe katoa e taulunga koe ai ek mista pe fatawaki, tatafu moyaki, pe mokalo, moyaki, panga e tahamano, valungeau, uatolu. Fatontono mami. Koe o whae ni koe whamanatu ia o e whae ko salo me fifita turi aki ono ko pekia koe ako tutuku whataha pe moe whanau koe ni nauna vinoria turi aki ono seini turi aki ono kai tapu pe mo Justin turi aki ono panga e wafe pas ki ai whanau koni una vimuri koe ngahi talunga koe uhakonga mai, siutaka siwa, Francis Tausinga, kapuana mo ke pungaluafe, ko heo mo tong mau, asi mai madapa, eyo, ko siutaka ini. Malo. Fatapu heni ke he tamahi he vani o fi ho tau lo tonga fatapu atu ki lamelang fafano o wek fatapu atu heni ki he minista o ako o pe fo ke minista o Levan Gomez mal atu kai fatap ko to pena os fa hokwa te muaki ada ke fa hokwa te ki fatongia koin koe mau taulunga koe taulunga ia mo to kon fa wa si takasiwa Suriana siwa afu Cristina siwa uhi Josefo Fawolo Kaperi siwa, kapehe foki kia haiterensia fatongia Richard Hat. Kimua pautoki whahoka ate ki talonga ko loto peke ate ki historia no whekakma mai whamiri koene ha siwa. Ko mahalo ko e to taha koene ko whahoha atu, ko e muaki ia e huu koe ki he tonga high school. E taimi koe ai kau tau kete me whanga tu whawhenu au ki mua na o mai peo no whahiri he whonuani na mautupu hake pe he ewa pe a taimi koe na ulawa mai ki tonga hai na e whia tangata iki pe ne talu koe hoko e ka visone ne moui e na kai koe tangata na yak pe a na hau lewa heni ki mawhangani Fasesio haki kong kere ke mau foko tuai. Ya malo mai ofai o ma tuai ek minista e Levan Gomez o mai ai ki kong kere o ma foko tua mai o mai ke ahon. Pe a hoko atu ai rea pe tanga dai ki nai pe e mui mai. I hala ko ni ai na hoko dai pe Suriana afu o ako SBS maka pe mo Cristina na lawa be ki tonga hai pa pe fo ka Joseph Fawolo ya mo hai telensia o kora ke tahin talunga ke kata ke o tak maglot ko e tahin talunga ko Ameria afu aya ko ofe fine la hieni o Suriana siwa afu ya ko mawinga ko na e mau mahuinga ia i he taumua e whenga paanga ko ini e ngā koe taumua ki he ako o mea be whakaku mai ako ko mau whewhia
Te mea pena e mate aki ia ke mau tangata iki hene kai ke ako. E teke whanau ke nau ke ako. Ko teke tahine ta alonga ke panga e tolman. Mao. Te
ni pe me aro mai seni pe kostuku pe me kaungau e koe e poroti panga e wafe paskai koe ofaine ki whanau sokai motopuaka pe mosope Marie motopuaka Hola motopuaka Grace motopuaka Caroline motopuaka panga e tahafe paskai koe ofa ametisi whanokalafi hiwanima ke wafe Catherine Koka whanokalafi hiwano ke wafe panga wangeau ko e tokoni eni ai pekia ko e poki Vaipulu pea mo tanginoa Vaipulu panga e wangeau pas ki ai ko e tokoni eni ko e panga tahafe me he foi one isa pela Leven tui vai, Taiwan wa, Shirley tui vai, Waf mawa, Teresia Lose tui vai, Waf e tahatolu panga e tahafe. Ko e tokonien a winta whirimoe urie, tokanga whirimoe urie, pea mo vanisi whirimoe urie, ko e kau akololotonga, panga e te au. Ko e kau talunga eni, e kau ilokawa a pātere, panga e tahafe, mā taha. Francis Tausinga. Kau hoko atu ki he talunga koe a Francis Tausinga he taimini. Hoko mai a whinau pia mo Timote Sakaria. Ka hiri a hoko mai a talunga koe a Popua, Whangaloto. Pea mo pātangata. Tulou mo e hawhanga i kini. Mono o taumu a fisi mua. Pea mo tuunga katoa whawhatapua. Lotu pea mo whanua. Whao ngā te ofa pea mo manat koe ni whawhalau mai me Amerika. Ulere mai whakahau atu. Koe kaunanga ko Francis Tausinga, koe kaunanga ko kalas tau tahiwa whituwalu. Nai tupu pe mo lau tohi preanga si pia sa mau whanga. Lava ki he tonga skulu tahiwa whituwalu, hik whanua ki Amerika tahiwa walu taha, pe nai au form 4 pe ikai. Koe kai ngā loi tupu hanga, pe mo api ko whai mata, whai anga pata. Ure wakai mai pe heo pe me Amerika, manei tamai ke monoi whakalongolongo mai pe. Pea talange, ikai te ulere mai pia whano ki hakai. Koe whakawhalau mai o wha me Amerika. Pea koe manoia ui kai ke skeiti whakalongo i pe. Tek e tālunga pāanga e tamano. Pea koe kaunga ako tau taiwa whituwalu e ne Francisi. Koe kau whine mui koe ni. Whakawawe peka nau whoke atu ke nau whanau ku nau ngā pepe ke kaunga api. O whatu. Tāua pasi.
e talunga ko ia a velata takia e presidente ko konsultu ko vai mafanga lo bin fifita wataha mo e family fifita panga e tahamano valunge au hiva pas kiai talunga ngante tahogat kiai Luisa Paya Cresita Paya Monarisa Paya Macau Paya Enterprise.com kau katoa kiai tá mais fácil. Eu tenho mais calma da capuana da mão que pro algo feito como mais rei. Kapuana pa mo kepu ngalua fe ko tek teki hoko mai talunga ko ko ia tu Kapuana mo kepu ngalua fe ko ia Koe tek-teki, koe pāanga e tolu afe. Pas ki ai. E koristutuku tokanga ki he paanga. Tokanga e koristutuku ki tāna ki paanga. Koe ia. Au e la koe koe ve ia. Tā mai fasi. O si pe ni hoko mai tā lunga koe a popua.
Pātangata, whakaroto. Koe tokoni eni pia mea ere noa kai hea manu fitu ki he walua panga ni mangeau pas ki ai. Koe tokoni pia mea 17 to moa pia mea tau kauta haka koe fisa panga i wafe pas ki ai. Koe tokoni Avriami tui polotu, ala i vai lahi taupaki palu, seare taupaki, sela finau taupaki, tonata tui polotu pulu, pia mo William tui polotu panga e wafe, pasi ki ai. Hoko mai talunga koia a popua, whakaloto, pātangata. Famore mole. Profetai keiki na maufraturu tafitu bab malok mahamau kitaimi. Amen. Koi maulele mai. Ko silava mau konseti koi mau ompeo tukuat. Tia mau tolu he koi kowalahi mau tolu. Koi konseti ainuk maulele mai moya. Koi ki famili patangata. Ki famili ono. O firma be ke framatala. Petau framatala. Ko patangata ki famile ono. Se mafi ana finau manpule la pao luce nonu aini se merio mo ema ofanoa. Ko popua. Fafetai keiki. Og mau kau helau kita hasa. Ko popua ko ki familia o lahi. Ai o fai pe to lahi ka te lawa. Fica aqui, ai tá lá tu my family. Fica tau favea, sion lá tu vuk my family. Melelo savieti siria lá tu family tiri, family fonua. Kalmo vika talia uli mereka inga kava Dr. Christy Otunuku mos sitaleki Otunuku.
Siokapes hofanga moloa hofanga. Tirian mo ala junior mo sion latu. Luciane mo mapuat tulihakau. Family mawai tangi. Lavasi mo Henry lava kay aho. Avai finau pitalolo mona naslia laslai. Sorry, mona naslai. Na lava bek tonga. Lo ataman, pen hakalo, laventa fakava. Talia songoy moli, kalaine tufui. Cindy mo salon lelenoa, lata mosione nonu. Meletovi mo nanse to akalau. Lolo makoka, orikoni mahe. Kataki tuka kalanga famore more. Hekai ke feau ya more o. Lolo makoka, orikon mahe. Ivon Fifita, Tevita Moala, Valencia Fehoko, vai tautua a, Paula mo fatai langi, Vestlau Sii, Whakanonoa tong noa mo meita, Uta, Family Ulupanov, Sionevalu Fifita, Hone Manuel Fetoa, Maumi Plumfila, Toilolo Momo, Heilala mo manwavaha, Kunau Pekia, Isledi Otunuku, Kosifra Manatu. Ngahi tokon make he poko ya ko siaos tong atau ataina ko listutu ko atele kalapto ko vai popua tawa main ke kifangaloto kimua paulawa fangaloto ko kore ke tama ko ini opul he maika owa italo pinin aframatala mo family kau talat ai me mau ingat pon. Kapal na ikae futoa o koutanoa tu heke ke tau henda to pon. Tokua na yai se fine faka ofa. Ifangaloto. Na no foto bota hape ila lolangi kono ingoa ko ila heba. Pia hene hoi fua. Ahoy tahan na fai ne puno ko ne tufika loa. Afio hifa tangaloa me ilangi. Pom. Ngalo hifa futoa. Ao mai pekoe pom o mawai. Ahotau ulak eiki. Mo matei mai peko hai popua. Ko hai ya. Ko hai e tama koia na ulak tui. Pea alo i me tama pia lahi hake ne eke ne fae entamai pia na amleva kilangi o na feta laki pia tamate hono fangata akete pia fakafoke kumete o to hifo mai ko hai moa mo tau ko ta fafeta
mea popua, waloto, pakakaka, se mea mata e whaamana. Pas ke ai. Malo rita. Umai kau wakatutoko. Hoko mai e talunga ko ia homa kerikao, os ko ia teu mai a Tino Sakaria, i he tua koe ni talunga homa kerikao. Mo kata ko tau talunga ko upepa katoa koe. Koe tokoni ni a soana Kutenbeu, koe panga i te au. Tokoni a Lola, pia mo Giovanni Lolohea, panga ni mangeau. Tokoni a mata laukau o wawa toi api, waf maano waf tahua, panga ni mangeau. Pas mai ke utokon ko ia. Kau hokat ke talunga hako. Hau makarikao. Kore ke u whamalmalu atu he tala whakatapu ko tala kakato i he hao whangani kai ata pia mo kifine mo tuani ke whakakato atu ai whatongia o hou makeri kao amanak fo ou tauriki konga o whangaloto pia mo umusi i he whiafkoen. Ko he whiafini o maulava mai ke whafonga atu pia mo tala ngofua ki he uki ngā ue ko whaipa me taumua. Koe komanta tak ngā ue pia me poloka koe ni, koe MC a koe pōni, pe koe sutuku ia ako katoa a mamani. Pia tokoni ki ai ti utalahi mālolo, pia toki ai lewa pa mono ngahi wings o nautolo. Ko whangaloto, ko pai a pau umosi utaka siua. Ko tauriki, kletis fuka o taki mai me ai. Ko loto hou makeri kā, ko ki whinimutu a ko tonu ngatai, pia mo yongo fine matu a koe o na fotu atu i mua mo tahin taulunga. Pia koe turi ki whainga ta ia taha ko umsi o mea ke ki fine motu an ke nele o reo atu me iai. Koe ako tutuku a hau makeri kao o ku mau whakufonga atu e whiawhini a nau tolko toa pe i tongani ngai otu motu he o pe unau me amai. Ke whakufonga atu ia ki mau tolko he whiawhini pia ki ai pe mau kau pekia. Ai au mau manat ofa ko taha ka upekia ai ako tutuka hau makeri kao ko tangata ai ki whaifika ko ne malolo ko tanyela uke lot fiu a to uako tahiwa ni mahiwa ko e ki fefine tene whahau ko atu ai tau olunga hau makeri kao e whiawhini ko taha pe whangi kalofiama mo fisi pia me api ko wha i mata ko lava lele e ki oko pia kune whahau ko whatongia i he potngau e mei te ki ko estimo a kaufusi to wako e wafe mahiwa. Ko tau lunga e whiawhini o mau kau whataha pia mo ako lolotonga pa mo muki mo tu ako ne toka ngā i koe tawhaaki tua pia ko vai sima mo yaki. Pia koe teki o tau olunga a homa kerikao amanak fo ou tauriki konga o whangaloto pa mo e whanga ko umusi koe paanga e whamano o noafe ni mange au tolwha. Malo au pita. Mano, Kerikao. Querida, tu
te mo ai pe he. Tari pe. Fege mo whakapapa ki loto mawhanga. Hange ka teo nei ngaro e tau otolo noho makarikao. Manatu e tau resoni. Manatu e tau hau ki loto kolon. Resoni ulaki o tolono. Ai ke ngari tonga hai fo. Kai talunga me te tau hokot ki ai. Kai talunga ia. Teu maa mene amanaki, i he tua tālunga koe ni. Pepe koe ni. Kata ko teu maa tino sakaria, Koe tālunga koe ni. Koe whakamanatu ia Tatiana tui pulotu. O e wafe Mahiva, kau kia ia Daniela Saiparesi tui pulotu, waf tahua, Wendy Mahina, waf Mano, Malakahi Mahina, waf Mahiva, Langiloa Mahina, waf Honfulu, Pepe Mahina, waf Tahiva. Teki, pangai ono afe. Pas kiai, tamai fasi, te mai a Tino Sakaria, hoko mai a Mera Manaki. Kata ki pe toko lahi tau tālunga, mo kata ko hoko mai ke wame, tā mai tau fas. Mo kata ko teu mai tau fasi o whai mo tuku mai ki tau kau ensinia. Ko e toko ni ane manu fuskata, me inusila, panga tahafe. Sane mai Nikolo, hiva noa, hiva nima, kuata mai Nikolo, hiva ua, hiva fitu, koi panga, e wafe, te au ono noa, mei Amerika. Iyo nela. Iya, kos pati na bahago.
Koe taurunga koe a siu takasiua pea moe family siua pa e tolumano no afe ni mange au whawheto. Malo si taka hoko mai taurunga koe a Tino Sakaria e taimin ka taki tau kau taurunga koe pepa whakau ko hongoen o ko ui. Os malas fasi, Tino, fasi. Baka, te pua baka lautala. Ifi, Sako, baka lautala. ada falea na. Kaya, Tino Sakaria ni koe komanta ai e tautahi. Tau olunga, i motua, i family ta iloa mo masiva koen. Kaneo ngoia si pelele kai ha, kai fai peha lawe at mo whakawheta i whakamalo he tonga hai hono tari, ai ki motua koen. He na kai peke alue ki apfou, he na kai pe tari ai apfou, ai to onga mo ui koia. Koia guai whakamalo lahi he apiakoni. Koe whakamalo pe, whakamalo ki he ngahi o whakotoa pena tokoni mai ke ki taurunga koe ni. Se misiafu whaau i tiunia me Nusila, pentoa wharea whasakaria me Amerika, ko hiwa whakatawa sakaria me Australia, pe kakau fo'ou, motoe ngā whine mātua lea tuku, whakamalo lahi. Koe ki teki, ka paangai ono a whe malo. Malo, tamai tau fasi. Hoko tepe kalunga koe ni a whinau pe mo Timote Sakaria. Koe teki panga e orewa ke hui he pare koe. Mukata ko unu mai peke te whaki o hui mai ke pare, kai hoko atu e tau. Whinau pe mo Timote Sakaria, teki panga e wafe. Hoko atu, tā mai whasi. Os beba ai au fin pamos
Mutatari. Mutatari. Patau katoa pe. Patau katoa pe. Mai whanau. Koko mai taronga paya. Olivia, Betutu. Namo Kebrin, Betutu. Mai taronga koe a Sirioti, kata, moi whanau, koe taronga koe a Popua, pātangata mo Sesia, pānga e whamano, fitunge au torono, pas ke ai. Ke muka tari ki tarata. Teke taronga koe ni a Sirioti, kata, koe pānga e tolu afe, pas ki ai. Te mai taurunga ko ia a Olivia vetutu tui halamaka pe mo Catherine aho vetutu hoko mai he taimini hoko mai he tua ai taurunga ko ia
ai whakamokopuna Isleri Folau. Teu mai pe mo koris tutuku, koris kotupou, he tua ko ia. Ko e talunga ko ia a kepu ngalua fe pe mo whanau, panga e toluafe te au marutonu. Talunga ko ia a Salome Turiaki ono, pe mo toenga e whanau, panga e uafe. Ko e toko nien pe me a Wilson latu, o tako latu, Paulo Havea latu, Tevita latu, Pita latu, mo kau latu enterprises panga i tahafe. O koe ma toko ni taha kau koe sutuku, ka ke lotoia ke ui hono hingoa koe panga ni mangeao. Hoko mai tarua koe ni a Olivia Vetutu, pe mo Keprin Vetutu, pe a koe teki panga e ni mafe. whakatolo atu, kore pekeu whakamalu atu e ngā i whakatapuku o whakatapua i he kātoanga o i pōkoeni. Kai atāo pia mō kula he ngā aue, ke hifo atu pe i tō mua, ke tāla i o kuhinga. O koulele mai peki hēni, pia mō e māwhana lahi. Mō mea i pia katangata e ha tuku tō ngā ka ikai ko hako istutuku a wea. Ko kou tā kai whala kia sila perua, ka koe tahi neia o e api ko wha imata. Pea na e mui holo pe ia te au, ko ia api e koe maa whana. Koe mea pia na iloa ia e whaamiri koe no stani mafu, pea momosi e koe maa api e mui mata ika. Ko ia o ku
Maoria mai ai pa mo e whakamokopu na koe ni o stani mafi. I e whiawhi koe ni ke whai pia no whaka hounga pia mo teke pēki e ngā i langa ngā au e mo whai he minister pia ko ia e whakamokopu na takola. Ko e tahine kune whai e taurunga ko mini e ni kai hea tiunia, ko e fua beia api ko wha i mata. Pea ko ia i pa mo Ofa Mafi, Koloa Teresa Mafi, Elisabeta Mafi, Maria Mere Mafi, pea mo mini e ni Perenatita kai hea tiunia, Filippo Tavino, Mauricio, Maria Penitani, Pea Moluke Sime. Ko ia e kai ke toi whaloloa, ko e pe ke upanga atu pe, i e whakama, i e taramaru e whanua, loto pea moe, kai ata moe koe whainga maari e ko ni ke whakakato atu pe, o whatongia. Ko omia e teki teki, i e whanga, Anti koe au Elisabeth Pāanga e ono awhi. Pea whakakato mai lewa, ai teki, pea me he pure o whare maha moko, kene tiki Penitani, pea ko aki ai Pāanga e whaafi. Ko teki o taurunga ko ni Pāanga e tahamano. Ko ia, tā mai e whasi. Malo.
Sai, koe toenga koe ni, e pehene tau hoko atu, kataki he kai ke toi whema ataki hao lau ha pōpoaki. Tok pōpoaki ko he e wha e mā auhu. Koe tau taimi pure, ko hiko se niti e tānak pe ka tau mātuku. O kātak whapori mōna. Hanga peko hiki mai hingoa koe kau tālunga peko mai ke uiat ke wāwe. Ko he tālunga koe te tau hokot ki ai, ko he tālunga e whakamangapuna o Whiripa Whanua, peha mō sākara me ta whauolo. Ana se ini alfangia la tai maumi, Maria Ivon Fasolo, Fatai Sakaria Finau, Malaya Fasolo Tupou, Tekteki, Panga e Wafe, Tāpai Fasi. Hoka e wha makapuna ko ia o Isleri Folau pe mo whapina Folau iai mono kau ako tutuku lata Folau taiwa fit wha whaite Folau taiwa walu wha tauta ken ton nau taiwa walu walu tami Folau taiwa hiwa tolu erina inu ki hangana hiwa walu koe whaiako whaupina pe mo vai fōu vai Folau kailahi, vai ako hiwaono ke wafe. O whaatu ki he tatai ki prestei lahe ko istutuku, ko tekteki panga i tolu wafe. Kau kei pe mo. Tainga ko ia kui kau mo te volo.
Koe taurunga koe a Haumakarikao, nei maua e panga e Tahakiru, maua e panga e Whamalo, ono afe, hiwa mea umamau, pasi ki ai. Mai kau ki ui vave i tau ia mau i taurunga koni, taurunga mau taurunga ia. Aia kukau kia Haumakarikao, Whangaloto, Tauriki, Peamo Omusi. Malahi mau Pakarikao. Taurunga medang. Kau kai ga whawhanua. Kau ahi mai ki loto kalani. Ko taurunga hoko ko e taurunga whamanatu ia mi apu hauki minima. Ko whamanatu a kula hayako, ko pura hayako ia i Tonga High School ia tahiwa walunima. Ko taurunga hoko, ko whamanatu ai ko e whanau a kula hayako. Mo launga eiki takau. Ko Hillary takau, Lydia takau, Nausi Hoyata takau, at Naisa takau. Mo motuani, Viam takau. Tefo ke whamoropuna, Yvonne takau. Sarah mo leitu sia takau. Tefo mo Johnny takau, teu ke hua ke Tonga High School he tau fo. Ko teki e taurunga ko ni ko e panga taman. Malo. Mai, o kukau kia mo alo tais takau. Hena aku Tonga High School. Toki huanga sovare ni mo. Koia. Oku ilo pe kau fefine kona ilo tohe. Ta mai fasina tuku e mea. Sebo. Koe talunga koia Opustino Sakaria. Ono afe. Uange au tahawaialu. Agustino Sakaria, panga e ono afe uangeau tahavalu. Koe talunga koe a Tatiana Whamanatu o Tatiana Tuipulotu, panga e ono afe te au ono ngofuru mawhitu.
Vai. O si pia mona ia mo me pa to pa ki. Kawai. O mona ia ta os pa to ki. Kawai ka talo nga ko. Chain for nu mo tiola fili mo hela. Ka ko mona ia, ai ko vai mona fa tu ka. Ko nga wa pe ni talo nga ko ni a hoko to ai vai mona. Fatulolo. Takau. Tagolo. Teki ko panga toloafe. Tai mai fasi. Chain ni dela mo tiola tu mo hela. Kata penga hi ko istutuku ke hetau ki taipi tau tol paka ose taimi pasai pe ia. Kau ko istutuku toka hai buka tau to mai. Primo hala, teki panga e wafe. Teu mai i he tua. A e taulonga koia a erisiva fihaki takau. Pea mo e seta kawa takau. I he tua e taulonga koe ni. Mo whamore pete tau alpe ke hoko no mai e taulonga.
whawhiwhia malori paanga. Ko e tokoni pe mea Stephen Palavi tahewa whitnima paanga e wafe. Tokoni mea resieri tangulu malupo paanga e wangiao. Tokoni mea kuata vai Nikolo pe mosoane vai Nikolo paanga e wafe te awononoa. Tokoni alunga tupou ko tax o Tonga High School wafe wanoa. Pe mo kremete wahe paanga ni mangeau. Alvoga sio konset pe longolong. Talunga ko ya sirioti oreva tamea. Talunga ko ya sirioti kata paanga wafe onongea wafetu. Talunga ko ia family paya tahafe wanga wonotol. Tokoni a Erika Vea pe me homakarikao hiwataha hiwano to mui mai konsete homakarikao. Kai tanak pe karikao alaka homakarikao o ni mamano. Pasi ki ai. No fo aseria pone tokoni ko paanga I wafe. Aya evete ia alaka ia ono man. Toi pas ki o makarikao. Tokoni a kolotita mau. Emosione Lucen mau. Sone mau. Anastasia mau. Pekau wakolo tonga paanga e tahafe ni mangeau. Tokoni na Roslyn mafikaunanga to whakawahawaka. Pe ofa e menusira paanga e wahafe. Pas kai. Tokoni hane manu fuskata. Biamo lose manuvea, lorin mau, paga tahafe. E tokoni ni kata ko tapa fasi, e to giu eta nai. Malo, kau le peke o whakatula o atu ai pe, ka hoko atu i e whangamokopuna ko eni o Vangana ka Motaniela a Manaki Whirimoi Hala. Hange pe ko e mea ko e na o atu ane nai, ko e kula he ngā ue ko e hinga pe ia ko e whamiri ko tope o mawhanga. Ka teki e tālunga ko ni pe ngā mapanga e tahamana. Ka ko e Taniela a Manaki, Samuela a Manaki, Mere te usivi a Manaki, te amo Marie a Manaki, Mere Vangana a Manaki, ko ai tama e ki minista o kulotonga kau e toko o hamituani Taniela i e piti atu ki e langa o e tapare papau e toko mai ka maua ke malanga ke matao papaanga e tahakilo ke a mea nei pa mao Oh,
o. Koe toi tokoni e pe me he klapu whewanga pānga e whange au walu. Talunga koe a whinau kaunanga Sakaria pe mo Timote Sakaria pānga e wāwhe mawhitu noa. Tokoni e pe me a Tevita Makarea Niulala pānga ni mangeau. Cecilia Taitua pānga e te au. Tokoni a Heilala Halafihi pānga ni mangeau. Tokoni a Richina Takataka Whinau pānga e wangeo ni manoa. Koe taualuga koe a Francis Tausinga. Nā mau e pānga e tahamano ma tolungeau hiwaua. Talunga koe tau hokot ki ai. Talunga e angono whinemui koe ni. E risiwa whihaki takau. Te mo ese takawa takau. Tā mai whasi. Malo pito e taulunga ngai te tau hokot ki ai. Koe taulunga ia ahowalu hasiata kai hau, taiwa walu tolu. Grace hasiata wakasiwola, walu hiwa, Cliftoni tūfui, waf manima. Pea mo e ki whewhine koe ni taulunga ko loise tūfui, waf e ngofulu. O ku kau whakataha ki ai mo e kau wako tutuku koe e ses tonga tau e taina mawhanga. Lupe ni ufi, kau whaila ufi, sineti la taila kepa pateta, lupe a te walu rino petelo, ere noa funua, silofi keitahi, loise tūfui, kati maire, soane funua, sela taukafa, e penisa taukafa, Willie Mason taukafa, Kimami taukafa, Loreini Finau, Simi hasiata, Honiara hasiata, Lavei hasiata, Ngaluafe, Pemo lupe manu. Koe talunga koe kau hasiata, o ku paanga ia,
Ko nau te ko tahafe. Ko tokoni ko ia ka wa ko tutuku. Seso tonga tawataina ko e uafe valunge au. Tana kia o panga e fafe. Pea mo e tahafe o ni mafe. Pas kai. Tama e tau fasi. Malo ke kau wakatutuku e seso tonga tawataina. Malo ke iai haseni ke mo ofak mai. Whakailonga eo ke ma upeho mo tata. Ko e talunga te tau hokatu ki ai. Ko e kau koristutuku mo i whanau. Ai kau kia laventa langi, ko koristutuku valfa valhiva. Christy Victorious Messi langi, pia mo mere langi, koristutuku wafe tahvalu. Jane langi, ko e totaha kolorotonga, pia mo Hope in Praise langi. Oke pia mo e kaunanga pia me Yansleri ko Tefni Aho. Kau mai boia. Ko e nau mea wha, teki pānga e tahawe tolonge au. Pas ke ai. Io
Koe hui atu ngahi ofa koe ni. Taim koe taim tatau pe teo mai ta alonga a Fabiola Palu. Pehe ki a Sanga Palu. Pea mo lute hingami. Teo mai ki hoko mai heni. Koe tokoni ai family kisina. Taha ia kau takita nifo iloa o tongani. Ka pau e toa fo i nifo mau mau. E ula ki toa e ua he tafa aki ka ata fo i nifo mau mau. Ke fai ke ngā ue. Koe nau tālunga nei mao e paangai wafe. Pas kia e. Koe tālunga ane nai ai paisen lahi. Ai korisi ap fo ou. Vika senyare. Lutoviko finau. Paanga e tahamani. Pas kia e. Koe tokoni ani, koe prechen pe mei Amerika, mea Lorita Severe, pe mei Mafanga, koe poupou ki he Palestini, mōnau tō wako tahiwa walua, koe paanga e wafe, pas kia e. Koe tokoni moine taha. Koe pledge moia pe mei Amerika. Kuata vai Nikolo. Pa e wafe te au noa. Tokoni ne taha me Nusila. Ane manu fuskata. Panga e tahafe. Koe taurunga koe a Olivia Vetutu i Halamaka pe mo Catherine Vetutu. Whakata pe mo Tasi William Vetutu. Nei maua e paanga ni maafe te au uaua. Tau hoko atu rewa ki he taurunga koe ni. Fabiola Palu, Sanga Palu. Pe mo lute hingano. Koe kau wakatotoku. Tāpai whasini.
taulunga koe te tau hoko atu ki ai. Koe taulunga ia a Salote Rilo Samate. Koe tau ako ia hiwa ono waf mātaha. Popo mai ki he taulunga ai ako tutuku mawhanga. Teki teki koe pānga e wafe. Kau kei me mai ki tamasi ako ko siaosi Samate oku lolotonga ako lolotonga mo e whakamapona o e whaifakau ko Whiririlo malo. Koe tokoni e hoa koe e whaiwhakau Seas Mesiriana o Mauwhanga ko Seosi Toa. Tautahiwa whitu noa pānga e onongi au. Malo ki hoi whaiwhakau. Koe tokoni e ni koe taulunga koe a Jane Fonua pe moloti o la Whirimoihala pānga e wafe. Koe tokoni pe me e whaiwhekau Seas tonga tawataina o Homakarikao siwa Antewalu ki he taulunga koe a e Koristu Tuku tonga high school o Mawhanga. Koe pānga e tahafe. Aia koe whaikau edi o Homakarikao pia moe kāinga lotu tonga tawataina. Malo e ofa. Koe taulunga koe e whamanatu o Kulahaianko. Riami takau koe Pureako Malolo o i tonga high school. Pānga e tahamano ma waf uangeau whawhito. Taulunga koe te tau hokat ki ai. O hena hei au me uvea. Moe kau tangata mei he wao tā. Atula wat whaola. Tupeke tongia whatongia koe ni. Koe lere pēnia kai hā kai whai.
Mudah-mudahan mau hin bege fai hatokon. Dia ngosi ko fai pe. Kau kuristu tuku me kusko tu po. Wata ba mo siasi ko o maufanga. Siasi sa udata. O guia ye hoa fai fikau. Ai na tokiu ya tu. Taurunga e hoko atu. Oi ako ko na mana ko tangata ki kosko tupo, fo atu e kosko tupo, ta fefi e kosko tupo, ko tau taimi e. Malo. Koe teki pala e taha malo, taha afe, mari. Maro, Mari betul lesson. So ilo kape time yang talung ay vatang nam tuy. Mon mohokoi. Hekoy akawi ang tu hevao. Aku fana mai kawa katutuk ko Kristo nga. Ay mo ke maukau. Ihe fifi pon mo teu mai. Hey.
Atrowat, ya kore ke u whaparumaru e tala hawhaki katoanga koen. Kata mua ke whakahau koen ki tarunga masiva. Koe tarunga koeni koe stutuku walu wha ke walu hiwa. Rute la tu tahoro whiri moe hara. Pea mo siu mafua whiri moe hara. Koe kau tarunga koe whanau bebea me uru akororotonga. Te pola whiri moe hara fom seven. Mo adiroa whiri moe hara ko fom foa. Wisone whiri moe hara fom du. Tek-teki, uamano, uafe, uangea. Mari. Kamore pe anga pe kaure ka me va ta mai fasina tuku. Tadela kata ko ai mai was. Mare.
Mario. Koristonga. Awai ki whakatekitikare ka hu ta alunga tāpuni he taimini. O sika patangi hoko mai Koristonga ia. Tata te tau hao pe. Tok whakamatala ia te uhinga bongbong. Taimini ta alunga tāpuni. Whakahoko ia. Ora ibeke u whanga e whakatap o kamatake tau ngā weka e whakaukat mua i ki tau olunga koe ni whakaosi ai ku hangai koe mea e MC koe tau olunga tāpuni a ainise severe me whakamakapuna pana iai beki tohi e ni koe omi hanga tonu be me i lot severe pa mo ainise ke ki lawa tu be e vave be Tulou, mo e afio e tama pataloni o kautaha Koristutuku e apiako mahalunga o tonga. Koe ne afio tama ko tupo uono, koe tui o feina o tonga, kau mai tahine kuini na naspau, me fui lupe o loto palasi. Wo whakatapu heni ki a nobere whakafanua, pe ki a whane me whare o whakafanua. Kai tuku mua ke whakamalu atu, i e talamalu e whanua, ke whakahaho ku whanonga, i o pangai kula. I kātoanga fia o e pō whakakoloa ko e ni. Neongo pena te kā watu ki e konseti e wahenga kolofo ou i e pō pure lulu. Kai te ulawa kula ke tukuange koe mo hala tukutonga. Aia o kutoka ai a hoku loto mo eku ofa. Ko ia ai, koe ki tau olunga ko e ni, koe tau olunga ia a aku, koe Koristutuku o tahiwa ono noa, ki tahiwa ono no. Pea mo whanga makapuna e toko fitu. Aia na nau ihe apiako o feina ko e ni. Aia ko tawake tohi, Fred Severe sii, Devita tohi sii, Mer Severe, Ainise Severe sii, Shedrock Severe, Mariana Severe sii. Koe mau tau olunga e whai ia e pisila lata i vai ana Severe. Ko maki mokopuna si taha ia, koe amanak lerei e mui atu, i hala o e toko fitu ko eni ki he api ko whaai mata o e tau atai nā. Pea koe teki o pisila, koe paanga e tolu mano. O kumau o whalahi atu, mo e pou kakato, ki e paresteni o e kautaha e Koristutuku hua kawa meiriku, pe ki ono tokoni, ana fotu kawa e fiafi. Pea mo e komiti pure i he ngā ue lahi, mo lava mea, o mou whakahoko, ka koe pore anga i ngai ahoni, o i tokotaha Koristutuku tonga hai kotoa, pea pehe ki hea kolo tonga, i he mahino tā o tau lavai, pe e tae amaniki nā o ka tau kaloto aki. O mau o whalahi atu foki, ki e paresteni o i komiti Koristutuku a mawhanga. Honorable Tatafu Moyagi, Pehegi Alopini, Fifita, William Takau, Kau Maa, ai tau komiti, Pehegi e kau Koristutuku toa pe, o i hala tuku tonga, mo e toa ko apani lolo. O whalahi atu, mo e hufaki, mea ainise, mo fereti, whanau, mo e whangamakapuna, me e Christchurch, Aotearoa. Ka ia na mori, mo i loto e tainimi. Severe, loto he tainimi. Tua iki o whatu.
Tau pe mo e kauifi e tonga high school o. Ngai fasi whakatuputupurangi. O ku whaifia e ki mondua nai ako he wao tā. Mari e la. Koe stutuku koe e koe stonga. Nau mawhana mai kau tangata ke ai ha. Nau mawhana he pon. Mō kata ko hoko mai. Koe taimi koe ia na e laiseni kei tau konsetiv kei taimi pe. Koe uhingang pe he taimi pe he na kai ke laiseni. Koe taulunga koe ia ansei ni latai maumi. Pea mo iwan fasolo, malaya tupo, fatai finau, uafe, ni mangeau, onono. Whakamangapuna koe ia, o Taniela Amanaki Whirimoihala. Pea mo wāngana, pahanga e tahamano, te au, ni mawhitu. Koe tokoni e ni a whiri tapaatu, ilai sane tapaatu, waf matolu. Wenti tapaatu, waf mawhitu, siu taula fuko, waf mahiwa, seini fuko, waf tawhitu, pahanga e tahafe, ni mangeau. Koe taualunga koe ia e whamiri koe ia o whawhekao Perry. Taukoro, pia moana whatulolo, taukolo, toluafe, tolungeau, waluono. Kau wakatotuku koe koristonga, ata malaya. Koe taurunga koe a family Samate, Uafe, Te Au, Tolu Tolu. Koe taurunga koe a Lata Folau, Faite Folau, Temi Folau, Kendoni Inau, pea mo Erina Katawake, Inu ki hangana, Tolu Afe, Ma Uaua. Katak peka pampe o ku iai ha toi tau lunga o ku toi pia ai longa mai pia tanewa ai me pata fui fase ta tari ai pia tau toki wakai ai
Malo. Malo. Cái phải mà này cái đi. Cô đây cái English ta. Rồi phải phát tao aquí. Tadang mayaki. Tadang yo memay mahoko. Ay daw lef malo. Ay tao pe. Ako kay famabo po de kau skalai pe. Ai toi là này tàu luôn à mà rồi tapa tu whakala melang karma hotangu tahine ko haisi pe vaya kore kia watu e whakatapu ki he mika seniare kama tangatai ki pātere pēr mo e kau whai whikau whanofu koto pe to kau whatahain tak make hatu heni ki a tahine ko mele longa lei kama ana kawa e whiaf sus paskala halai walu pēr mo e ngahi whakongai whae ko toa peu tau kau whataha e whiaf koen kai ke lupa koe haa mea mo futala mo behe ai kai hawa te peha whawhawhangai at pe mau sea ko lo pin fifita pēr mo e tau koe ia ono noa ki he ono ko taha ia e kau matuatua kei toe ko tau kolo mau watu whamalo whamalo pēr mo e loto hounga mon koe uhi koe kai ke ngata pētu ko mo taim ka koe Fuaki katoa pe. Ko hono whakakatoa tok whai atu ia he Palestine lahi e Kristu tuku. Ko ike tau kakat. Ko ku whemau pe ki taim koni. Ke atu e mau whamalo lota hounga mon. Ko haka mo mau taim ke tau kau whakata. Whakala melang. Kia e mau hounga ia pito ko hea ko ho mau taim. Ilo pehe motuani na e whakotua e wheitu una kana ke talango pe ke no pere ke tau kau he whiawhikoini. Pea pehe pe whoke he ki tahine ko haisi pe. Pea ke a wat pe ki he uolahi ka ke tau tue kau he whiawhikoin. Ka ke a watu ki he kotoa e kau tak ngau e mai pe me wahenga. Tahine ko vai popua whangaloto halani mate. Kau maa homakeri kau. Pea pehe whoke ki he peio manu matango mau fia ko hi ko ngahi umataha ko toa pe mo fai mahalo e toi mahino ange ku hanga he e fa hawa pe mau funga baka ko e fa sio ko tau e kina tau to osi whakamanatu o ku ki hifi he mau funga baka hange ha foi ma slice pe ko foi slice ko hono ni ma ko e si ilele dia Simone ke tokon ka si su ke fua no kolo si ne fai na ta o pehe ma o mo i fie he a koin ko hi mo mea e be mo dolu la he atu be pe hol ma fi tau e ki kana ne fe ma pe ha ki le soni ke tau o mataha pe tau fohe ua pe yo no fatake ngahi fai na ta ai ngahi whenga katoa pe. Koe tumutumu e nai o atu he rea tautaria ne tau kamata, nai whakakikea te lopini tau uhinga mo e whenga paanga e whiawhikoin. Pakai ai ha tono no e motuan, pea o te mo utao e mau kau MC. Ka pai te whi mau ha whenga paanga ha wheitu o nau atare rei. Rewa mara. Maro. Whakabare ko ni e paiste lahe ko stutuku. Whakato tau whatongia. Taniara, kata ko ai mata foi ande mata. Ko atu nga foi lahe paanga. Ai mai tau foi ande mangareu ke whamapopo. Ko e taurunga ko ia. Tika ke ui atu.
Koe whamiri ko ia langi-langi, e maua e paanga e tahawhe, whange au wanoa. Talonga ko ia e se takawa takau pe mo elisiwa whihaki takau, tahawhe, te au onomaru. Io nera. Mare. Malo. Koe toe ngai ni ngai taulunga. Taulunga koe a whapiola palo, sanga palo, o tō tahingano, wafe, te au, whangapuru maheu. Taulunga koe a e sestonga tauataina, kau koe stutuku, e toi whakalawa mai e pāngai te hape, aloha ke ono afe, huangia whangapuru maua. Koe talunga koe e whanau mai whanamagapuna o Stan Mafi, pānga e ono afe, ne mangi au mātaha.
Talonga ko ia kois tutuku. Kois ko tupou taha man taha tea onofa. Tuku ke ka pau hala sio. E ko folo e bouri. Faveta. Toi bene talonga tapuni tanela. Hawa foi fas, talunga tapun. Ke lau ia ke fika. Mone lau fika ko ia maniwaka. Ko tuku mai mano ko fai atu he tiri apa. Ai pangat pon. Ko lau fika foki e toka haskulu. Ai meu buka tangi kila. Koe pape fu fare ku fai ke framu ai prestedi. Uma ka waka totoko fu fare koe. Fare fu ka waka ka hau tolu fa. O ke loki ai e valuono. Mara Sike fu tau fia kadela. Fau vai. To high school. E ngata veho mo tau fi pehe. Mari la. Mono ia to high school. Ma na fai fi me ko siko tupo. Siapa lo fusino, ngawe manioke. Kau tahu kata apa ni? Fewanya mau pa, tolumano, famiau, orang ngofung mawa. Ora va con un nonghito e penta a to fa ne ma no fitba. Pe talonga ko ia a lote fili mo hala. Paga e wafe uangea. Paskia. Amo to mafi.
Tapuen ka whakamilang mo huik. Tap ke vika senyare ama dagiloto. Tapuen ka opin pifita mo huiki ako tutuku. Ko famol mo ben ka ufanga ngai whakatap ka katoko inga pe wawe ale tau taimi. Ko whamalo ne whai mista mo aki. Ka tupe mua ke toi tanaka benu honga ia pe ai aku tutuku I ngawe lahi kon whai poni. Watu ena whamalo make ka tonunga tai pai pau si utaka siua. Lau tala tapu eruelu mo ki nau tol ka waka tutuku me homa keri kao. Ka maa rinta maa sentra fifita sil ka waka mo ka waka tutuku me popua. Kepu ngaluafe me iha moko me nau ka waka tutuku ka maa me lia tunu wafe me pei. Me mawhanga le ti ai nisi severe lo ora po tataf mo yaki si leot kata li leta mo viam takau ka ma MC oi poni ai pule whawahe oi whamalo lota hounga au pito i he ngawe lahi ko lava o mo uki mai a ko stutuku kai ke ngata pia na tolu ka o maa whoki ai ngahi kolo koine o maa whanga whawhalang lang Wai whamalo lahi ho kei kātaki, ko ilo iai toko lahi he kau mata konsete poni te nau tō mui he ke whiu, ko e kai keu toi whakalo loa, whamalo ka ke mea i peu, maulota honga au pito e ako tutuku, i ho mea mai poni. Ke kau ako tutuku, moi whamili, moi mahin ko toa pe, whamalo lahi atu, o mou kei he ni, pa moe whoaki lahi o mou o mai he pōni. Alo pini pa moe ne komiti, whataung pe hoko le rea toi pe, a wha sune, whae tan pou, wha whi atu, ke mou la wange ki tonga hai, ke tan pou e tau whare, ko ngā pe, ko whingai ke osi ke he tau whituni mai tau kahau. Whakatoa mou ofa he pōni, kai ngā mauwhanga kau mai, ngā korota kai ngono mauwhanga, o whenua mo tolu kilu o no mano, tolu walu se te wanoa. Tolu kilu o no mano, tolu walu se te wanoa. Whatawange pe, whawhalanglang kau maa ki mo tolu kotoa ki he ni ke mo mau ha weekend le rei. Pa ofa piki tau te whitawa ke konsente hoko. Ofa lahi atu. Tau whaosek pēr tau lotu. Ko e kresi a tau eiki, ko sisu krai si pe mo ofa e o tua. Pe mo whiuhi a lau maari e maa oni oni. Ta wangi ke nofo ia pe e te ki tau tolu. Ka o nā hili, ka e whai peo ta e ngata. Amen. Maro pito.
ka fi a motolo. Eh? Tatongi. Tatongi. Ehan baki tatongi, ke tatongi mo mea. Bằng nhau. Ok. Cảm ơn.